Voici un nouvel épisode de ces chansons qui se ressemblent très étrangement. Comme par exemple cette chanson de David Guetta et cette chanson de Coldplay. Ou encore cette autre chanson de Coldplay qui ressemble très étrangement à Ritmo de la Noche. Écoutez. Alors s'agit-il d'un plagiat, d'un sample ou bien d'une pure coïncidence? C'est ce qu'on va voir aujourd'hui, c'est parti. Bonjour à tous, c'est Popsley, je suis ravi de vous retrouver dans un nouvel épisode. J'espère que vous portez tous à merveille. Le dernier épisode de ces chansons qui se ressemblent étrangement date d'il y a 3 mois. Je vous le mets juste ici si vous ne l'avez pas encore vu. Je sais que c'est une série de vidéos que vous adorez sur la chaîne et de mon côté, c'est un format que j'adore réaliser. Et depuis, vous avez été à nouveau très nombreux à m'envoyer vos suggestions de chansons qui, selon vous, se ressemblent, que ce soit en DM sur Instagram, d'ailleurs n'hésitez pas à m'y suivre si ce n'est pas encore fait, mais aussi en commentaire des vidéos YouTube. Ainsi, j'ai retenu plusieurs de vos suggestions et on va voir ensemble aujourd'hui s'il existe une réelle connexion entre toutes ces chansons que vous m'avez suggérées. Let's go! Alors premier round, on commence avec When Love Takes Over de David Guetta featuring Kelly Rowland sorti en 2009 versus Clocks de Coldplay sorti en 2002. Alors David Guetta a-t-il copié Coldplay? On va regarder ça de plus près. On va essayer après un mashup. Je pense que ça va être cool. Trop belle. Bon, je suis d'accord avec vous, le clip a très mal vieilli. Mais la chanson, c'est toujours un bop quoi. Bon alors déjà j'adore ces deux chansons, je les ai écoutées en boucle, je les connais par cœur. Elles révèlent en moi une certaine nostalgie si je puis dire. Donc ça m'embête de les voir l'une contre l'autre, mais je dois avouer qu'il existe une certaine progression dans les accords qui est assez proche. Pour ma part je serais assez tenté de dire que David Guetta se serait inspiré de Coldplay, mais de là à dire qu'il s'agit d'un plagiat je trouve ça un peu fort. Maintenant regardons les crédits de la chanson. Bon je vous avoue qu'aucun des compositeurs ne semble concorder entre les deux chansons. Donc bon maintenant à vous de me dire dans les commentaires ce que vous en pensez, si selon vous il s'agit d'un plagiat. Pour ma part je serais plus tenté de dire qu'il s'agit d'une inspiration. D'ailleurs ce sera peut-être plus parlant si on s'amuse à mélanger les deux titres. Écoutez. En revanche, il y a bel et bien une chanson qui a samplé Clocks en 2004, ça s'appelle Should I Go, c'est signé Brandy. Écoutez.
Bref, revenons à When Love Takes Over. Pour moi, lorsque ce titre sort en 2009, c'est juste un énorme tube. Fun fact, Kelly Rowland a rencontré David Guetta pour la première fois lors d'un de ses DJ sets à Cannes. Et donc durant cette soirée, David Guetta joue la version instrumentale de When Love Takes Over dans le club, et Kelly Rowland aurait fondu en larmes tant le titre lui aurait provoqué des frissons. C'est en tout cas ce qu'elle déclarait dans les colonnes de Billboard, je la cite. « J'ai ressenti tellement d'émotions sur ce morceau, quelque chose s'est passé la première fois que je l'ai entendu, et c'était tout simplement magnifique. » Elle finira donc par s'emparer de la chanson en y prêtant sa voix. Et à vrai dire, je trouve que Kelly Rowland était tout simplement la personne parfaite pour cette chanson. Dès les premières secondes de la chanson, c'était un hit évident, et David Guetta le savait très bien. You know, as soon as I finished producing it, we were like, wow, we have a monster here. We could feel that it was really, really big. Je sais pas, je la trouve intemporelle, cette chanson, elle me rend tellement nostalgique. D'une part parce que nous étions en 2009 et que le monde me semblait bien plus apaisé que ce qu'il ne l'est actuellement. Et puis évidemment de par le thème de la chanson, c'est une ode à l'amour, et plus particulièrement les prémices de l'amour qui sont généralement les moments les plus excitants. Enfin je crois, il me semble, à vrai dire ça fait tellement longtemps, bref. Et puis c'était une prise de risque assez conséquente pour Kelly Rowland qui finalement n'était pas habituée à ce genre de registre. Et puis malgré le fait que cette chanson semble impossible à chanter en live, Kelly Rowland nous a juste prouvé le contraire en nous servant des performances les plus impressionnantes les unes que les autres. J'ai toujours été très curieux d'entendre ce que Ariana Grande aurait fait de la chanson. Je sais pas si une version AI existe dans les bas-fonds d'internet, mais en tout cas j'en perds mon téléphone. Oui, c'est rien, oui. Bref, très beau succès à travers le monde pour When Love Takes Over, surtout en Europe. La chanson a fait un joli top 2 en France, bloqué à l'époque par J.O. des Pussycat Dolls. Énorme succès également en Suisse, en Bulgarie, en Belgique, en Allemagne ou encore au Royaume-Uni. D'ailleurs, fun fact, une reprise identique de cette chanson est apparue dans le top 40 des ventes de singles au Royaume-Uni à cette période. Cette reprise prenant de plus en plus d'ampleur dans les charts, David Guetta s'est tout simplement vu dans l'obligation de sortir la version originale de When Love Takes Over 4 jours avant la sortie officielle. Néanmoins, cela n'aura pas tant vampirisé les ventes que cela, puisque David Guetta décrochera la première place du classement avec cette chanson. À cette époque, David Guetta devient le premier français à décrocher la première place du classement au Royaume-Uni, et c'est depuis Mojo en 2000 avec Lady, Hear Me Tonight. Écoutez. Face au succès de When Love Takes Over et à la magie qui a opéré au sein du duo, David Guetta a été invité à travailler sur le 3e album de Kelly Rowland. Il a donc coproduit quelques chansons dont le premier single de l'album, Commander. Bref, une nouvelle fois, maintenant c'est à vous de me dire dans les commentaires si selon vous, David Guetta aurait plagié Coldplay pour cette chanson. En parlant de Coldplay, voici le round numéro 2. Alors nous avons donc Coldplay avec Every Teardrop is a Waterfall sorti en 2011 versus Lorca, Ritmo de la Noche sorti en 1990. On va donc réécouter les deux chansons afin de voir s'il existe une réelle connexion entre elles, mais avant cela n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne si vous passez un bon moment en regardant cette vidéo, ça me ferait super plaisir. Je profite de ce moment pour vous dire que vous avez été plusieurs à me dire que parfois il y avait bien trop de publicité dans mes vidéos YouTube. Je tiens juste à préciser et à rappeler que malheureusement je n'ai pas la main dessus et que je ne touche pas un seul centime de toutes les publicités que vous voyez intercalées dans la vidéo. Vous le savez sûrement, mais depuis le début de la chaîne, j'ai ce parti pris qui est d'inclure de la musique, d'inclure des extraits de clips, d'inclure des performances dans les vidéos que je fais. Je ne me voyais pas parler de musique et analyser la musique sans pour autant en intégrer. C'est important et essentiel pour le contenu, mais aussi pour vous qui me regardez. Néanmoins, toutes ces œuvres, elles sont protégées par le droit d'auteur, et donc c'est pour ça que YouTube intègre automatiquement des publicités durant la vidéo sur lesquelles je ne touche pas un centime, puisque l'argent généré va directement aux ayants droit, c'est-à-dire aux producteurs, enfin à ceux à qui l'œuvre appartient. Vous l'avez compris, j'ai fait le choix de faire une croix sur cette monétisation, mais en contrepartie de vous offrir un contenu beaucoup plus immersif et je l'espère de qualité. Ainsi, la meilleure façon de me soutenir, c'est tout simplement de vous abonner à la chaîne, vous êtes déjà très nombreux à l'avoir fait, de commenter cette vidéo, de la liker, de la partager autour de vous, c'est hyper important pour le développement de celle-ci. Bref, j'arrête de vous embêter, revenons à nos moutons. Coldplay a-t-il plagié Lorca? Réponse tout de suite.
it's a lie. Maybe the trees are gone. I feel my heart start beating to my favorite song. And all the kids they dance, all the kids all that. Until morning, all it feels another life. I turn the music up, I'm on the other side. The heaven is inside. Bop en fait. A sweet song. This night, I swear you emerged beginning to tell me it's alright. Venga a cantar, y yo no me quiero bailar. Venga a cantar, venga a bailar. Bon, je vous avoue que ça me semble beaucoup trop évident pour que ce ne soit pas un sample, ou du moins un sample qui a été rejoué, soit une interpolation. J'imagine qu'ils ont dû avoir la permission, on va regarder ça de plus près. A noter qu'à l'époque, en 2011, les accusations de plagiat n'avaient pas tardé à éclater. Et ce qui est drôle, c'est que beaucoup ont effectivement souligné cette ressemblance avec Lorca qu'on a écouté juste avant, mais cette chanson est en réalité elle-même une reprise de Chocolate sortie la même année, soit en 1990. D'ailleurs, à travers mes recherches, j'ai réalisé ô combien il y avait eu de versions différentes de cette chanson, celle de Lorca qu'on a écoutée juste avant, mais aussi celle de Mystique. Ou encore celle de The Sacados. Écoutez. Et ce qui est drôle, c'est que tous ces titres samplent en réalité une seule et même chanson. Plus particulièrement le riff de la chanson I Go to Rio d'Allen et Anderson sortie en 1976. Et cette chanson va très certainement vous faire penser à une autre chanson. Écoutez. When my baby smiles at me, I go to Rio de Janeiro, Mamma Mia. I go wild and then I have to do the samba and the bamba. Et oui, c'est cette chanson que Claude François reprendra lui-même un an plus tard, en 1977. Quand tu souris, je m'envole au paradis, je vais à Rio de Janeiro. Ainsi, lorsque l'on compare les crédits de I Go to Rio et Every Teardrop is a Waterfall, on se rend compte qu'un nom revient parmi les deux chansons, celui de Adrienne Anderson. Alors que s'est-il passé exactement? Le magazine Guardian nous en dit plus sur l'affaire. Je cite: Coldplay a rejeté les allégations selon lesquelles leur nouveau single s'inspirerait d'un tube de l'Eurohouse, expliquant qu'ils ont payé les auteurs pour obtenir l'autorisation d'utiliser le sample. Un porte-parole du groupe a confirmé que Peter Allen et Adrienne Anderson sont bien crédités sur Every Teardrop is a Waterfall de Coldplay, après que Chris Martin, le leader de Coldplay, ait été inspiré par le single dance de 1990, Ritmo de la Noche. Donc non, on ne peut pas dire que Coldplay ait plagié Lorca, dans le sens où cette chanson a été finalement la porte d'entrée pour s'inspirer du sample originel, qui lui est issu de I Go to Rio, sorti en 1976. L'article souligne également que Chris Martin a été inspiré par la chanson après avoir regardé le film Beautiful d'Alejandro González Iñárritu, et dans ce film, il y a une scène de boîte de nuit dans laquelle Ritmo de la Noche est joué en arrière-plan. Chris Martin avait déclaré ceci: il y a une scène dans ce film Beautiful, et je me suis dit, c'est juste la meilleure suite d'accords que je n'ai jamais entendue. Je me suis dit, il faut que je trouve ce que c'est et que j'en fasse une chanson. Donc il s'agit ici d'un sample rejoué qui a été autorisé par les ayants droit. Donc non, pas de prison pour nos amis de Coldplay. D'ailleurs, j'aurais trouvé ça dommage puisque toute l'ère Milo Xyloto, je l'ai trouvé absolument fantastique. Bien que je n'ai pas été totalement séduit par le choix du lead single, la suite nous a tout de même offert Princess of China avec Rihanna. Could have been a princess to be a king. Could have had a castle, want a ring, but no. You let me go. Ou encore Charlie Brown et l'iconique Paradise. D'ailleurs, en parlant de Princess of China, cette chanson contient elle aussi un sample rejoué. Écoutez.
nằm ngang ngủ hay nằm dòng, em chưa biết đọc, em nằm nghiêng. Alors même si Every Teardrop is a Waterfall n'a pas suscité de tollé médiatique au vu de l'autorisation qu'ils ont reçue pour utiliser le sample, tout n'a pas toujours été aussi rose pour Coldplay, puisque rappelez-vous qu'ils avaient été épinglés pour Viva la Vida quelques années en arrière. On en parlait d'ailleurs dans un épisode de cette série, je vous le mets juste ici si vous ne l'avez pas encore vu. Néanmoins, petit rappel des faits, leur chanson Viva la Vida avait été accusée de plagiat par le guitariste américain Joe Satriani en 2008, en affirmant que la chanson plagiait sa chanson instrumentale If I Could Fly. Écoutez. En décembre 2008, Joe Satriani a donc intenté un procès contre Coldplay et Capitol Records en invoquant une violation des droits d'auteur de sa chanson. Par la suite, Coldplay avait d'ailleurs insisté sur le fait que les similitudes étaient entièrement fortuites et donc l'affaire avait été réglée à l'amiable en 2009. On imagine donc que le guitariste a encaissé un chèque qui fait plaisir, dans le sens où Viva la Vida a tout simplement été un énorme tube dans le monde. Allez, troisième round, cette fois-ci j'avais envie de vous proposer un cas un peu particulier, peut-être que vous connaissez déjà cette histoire. Il s'agit de Scream and Shout de will.i.am featuring Britney Spears versus I Don't Give a Fuck de Tulisa Kantoslavlos. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. All eyes on us. But we don't give a fuck. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. But we don't give a fuck. I'm down there, I got it. If you want it, can you give me something? Because I want it, if you got it. On voit que la chanson a été retravaillée a posteriori. Because I want it, if you got it, babe, I want it, if you got it. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am. Now, because I'm young, I'm fly, and I don't give a fuck. I don't give a fuck. Ouais, ça marche aussi. I don't give a fuck. I don't give a fuck. C'est moins fort, moins efficace je trouve, mais après on est habitué à la version originale aussi. It's coming again. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Vous l'avez compris, il s'agit bel et bien de deux chansons qui se ressemblent énormément, puisqu'en réalité il s'agit de la même chanson. Vous avez pu néanmoins remarquer qu'il y a quand même beaucoup de paroles qui sont totalement différentes. L'histoire de Scream and Shout est assez surprenante au final. Elle a été écrite à l'origine par la chanteuse britannique Tulisa Kantoslavlos pour son premier album solo, The Female Boss. Ce titre, elle l'a écrit avec l'un des protégés de will.i.am, à savoir Jean-Baptiste et Lazy J sous le nom de I Don't Give a Fuck. Seulement une fois le titre finalisé, eh bien l'un des deux producteurs n'était tout simplement pas du tout satisfait du résultat final. Convaincu néanmoins par le potentiel commercial du titre, il décide d'envoyer la chanson à will.i.am pensant qu'il pourrait l'upgrader et la rendre meilleure. Ce qui on imagine a dû être un coup dur pour Tulisa. Car si on lit entre les lignes, ce que ça veut dire c'est qu'elle ne faisait pas l'affaire avec cette chanson, ou alors que le potentiel du titre était tel qu'il se devait d'être chanté par une pop star de renom. Voici ce que will.i.am avait déclaré à ce sujet. Tulisa a bel et bien écrit sur cette chanson avant moi, c'est la vérité, mais les producteurs ne voulaient pas que ce soit elle qui porte la chanson. Ainsi, will.i.am a réécrit une partie de la chanson en pensant directement à Britney Spears. Ce qui expliquerait d'ailleurs sans doute l'accent britannique de Britney Spears sur la chanson. Écoutez. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us.
La frustration du côté de Tulisa a dû être énorme quand on sait que la chanson a tout simplement été un énorme tube à travers le monde. Néanmoins, vous allez voir qu'elle ne s'est pas laissée faire pour autant, et ça a même porté ses fruits. En effet, les éditeurs de Tulisa Contostavlos, Sonia TV, ont réussi à faire valoir qu'elle avait contribué à certaines paroles de la chanson et qu'elle avait donc droit à une partie de ses droits d'auteur. Je vous épargne toutes les querelles juridiques qui ont suivi, puisqu'en fin de course, tout l'argent émanant de la chanson a été gelé lorsque le procès a été intenté en 2012. Ensuite, Tulisa a été enfin créditée en tant que co-autrice de la chanson et a donc reçu 10% des droits d'édition ainsi qu'une part des revenus d'enregistrement. Pire encore, au cours de ce long conflit juridique, Tulisa a présenté un rapport d'un musicologue alléguant que certaines de ses voix étaient encore présentes sous celles de Britney Spears dans la version finale de la chanson. Elles sont difficilement perceptibles puisqu'on a l'impression que les voix de Britney et de Tulisa ont été mélangées et mixées. Ici, j'ai l'impression d'entendre Britney Spears, on reconnaît quelque peu sa voix. En revanche, sur ce passage, j'ai plutôt l'impression qu'il s'agit de Tulisa. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires. Bref, vous imaginez le délire, vous écrivez une chanson, vous posez vos voix, et du jour au lendemain c'est un énorme tube, mais vous n'êtes pas l'artiste qui la chante, alors que vos voix sont encore présentes sur le track. C'est un peu hardcore. Je suis très content que Tulisa ait pu récupérer sa part du gâteau qui pour moi était amplement méritée. Une source proche de l'artiste avait d'ailleurs déclaré ceci à Metro. Tulisa a été contrariée quand la chanson lui a été retirée et donnée à Britney Spears, d'autant plus qu'elle l'avait coécrite, elle devait être l'une des plus grandes chansons de son premier album. Elle n'a pas laissé passer l'occasion et a porté l'affaire devant les tribunaux où elle a obtenu gain de cause. Elle voulait simplement être reconnue comme l'auteur de l'une des plus grandes chansons de pop de la dernière décennie. Maintenant, en ce qui concerne Scream and Shout, on va pas cracher dans la soupe, il s'agit bel et bien d'un énorme bop. Avoir samplé la catchphrase de Britney Spears issue de Gimme More, c'était du génie. Évidemment, pas de haine envers Britney Spears, qui malheureusement n'y peut pas grand chose. L'équipe à blâmer est clairement celle de will.i.am. D'ailleurs, ça me fait penser à un cas qui est quelque peu similaire et qui concerne If I Were a Boy de Beyoncé. Je vous en parlais d'ailleurs il y a quelques mois sur Instagram. D'ailleurs, encore une fois, n'hésitez pas à me suivre puisque j'y poste parfois du contenu exclusif. En effet, Beyoncé avait elle aussi été accusée d'avoir volé la chanson If I Were a Boy à une artiste qui s'appelle BC Jean. Je vous laisse écouter les deux versions. If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. J'adore cette chanson. Drink beer with the guys and chase after girls. I kick it with who I wanted, and I never get confronted for it, 'cause they stick up for me. If I were a boy, I think that I'd understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. Ça donne une dimension un peu plus country, mais ça marche de ouf. I listen to her, 'cause I know how it hurts when you lose the one you wanted, 'cause he's taking you for granted and everything you had got destroyed. Je l'adore dans ce registre. If I were a boy, I would turn off my phone Parce qu'elle est belle, putain. and tell her that it's broken, so she thinks that I was sleeping alone. I'd put myself first and make the rules as I go. 'Cause I know that she'd be faithful, waiting for me to come home. If I were a boy, I think I could understand. Oh, how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. Ça laisse penser que If I Were a Boy serait une reprise, mais vous allez voir que ce n'est pas le cas. Tout d'abord, on peut noter qu'If I Were a Boy est la seule chanson de I Am Sasha Fierce que Beyoncé n'est pas coécrite. I Am Sasha Fierce, album incroyable.
Cette chanson, on la doit à Bissie Jean qui l'a écrite en seulement 30 minutes alors qu'elle traversait une peine de cœur. Et ce titre, elle l'a donc interprété plusieurs fois bien avant qu'il ne finisse entre les mains de Beyoncé. Seulement, si l'on remonte le temps en 2008, Bissie Jean a du mal à sécuriser un contrat avec son label et n'est pas en mesure de finaliser la production de son album. Et donc l'histoire raconte que le producteur était tellement convaincu du potentiel du titre qu'il aurait tout simplement donné la chanson à Beyoncé sans pour autant mettre Bissie Jean au courant au préalable. C'est pourquoi très vite les médias ont commencé à dire que Beyoncé aurait volé la chanson. Mais en réalité, c'est malheureusement comme ça que ça peut se passer parfois dans l'industrie musicale. À travers mes recherches, je me suis aperçu que de nombreux médias avaient relaté comme quoi Bissie Jean avait intenté de nombreuses actions en justice. Seulement, si l'on s'en tient aux propos de la principale intéressée, elle s'est dite au contraire plus que ravie d'avoir eu une telle opportunité. Voici ce qu'elle avait déclaré. Avoir quelqu'un comme Beyoncé enregistrer votre chanson sur votre ex est en quelque sorte la meilleure rupture de tous les temps. Elle a continué en disant que cela avait commencé comme une simple séance d'écriture thérapeutique et c'est devenu la meilleure chose qui me soit jamais arrivée. Et puis pour terminer sur une note un peu plus positive, aujourd'hui Bissie Jean figure bel et bien sur les crédits de If I Were a Boy, ce qui on imagine a dû lui rapporter pas mal d'argent. Puisque vous n'êtes pas sans savoir qu'If I Were a Boy a connu un très beau succès à travers le monde, top 5 en France et top 3 aux États-Unis. Maintenant dites-moi dans les commentaires si vous êtes chaud pour une vidéo sur toutes ces chansons qui auraient été volées, puisque c'est vrai qu'il y a plein de cas similaires à ceci. Allez, on passe au 4e round de cet épisode, nous avons Out of Time de The Weeknd versus Midnight Pretenders de Tomoko Haran. Je pense que c'est l'une de mes chansons préférées de The Weeknd, à vrai dire tout l'album Down FM est passé en boucle chez moi, réécoutons les deux titres. Ici, pas l'ombre d'un doute, on est sur un sample qui est d'ailleurs omniprésent tout le long de la chanson. Les bases de l'instrumental sont identiques, alors on pourrait y voir une forme de paresse de la part de The Weeknd, mais personnellement je trouve qu'il a réussi à faire honneur à la chanson d'origine. Midnight Pretenders est sorti en 1983 sur son album éponyme, et ce titre a grandement contribué à la popularité de la chanteuse dans les années 80. Elle est tout simplement devenue emblématique de la musique pop japonaise de l'époque. Elle combine des éléments de synth pop et de city pop, des genres musicaux très populaires au Japon dans les années 80, et qui corrèlent aussi parfaitement avec la palette musicale de The Weeknd. Midnight Pretenders, pour moi, c'est un grand classique et il a clairement influencé le paysage musical japonais de l'époque. Donc pas vraiment surpris de voir The Weeknd s'en emparer sur son album Down FM et je trouve que le pari est réussi. On retrouve évidemment Tomoko Haran au crédit de la chanson, mais aussi Max Martin ou encore Oscar Walter qui sont derrière les plus grands tubes de The Weeknd, à savoir Blinding Lights ou encore Save Your Tears. Ce que j'aime le plus dans Out of Time, c'est cette loop de drums. Écoutez. Très sensuel, très smooth, j'adore. Alors évidemment, Out of Time n'a pas l'étoffe d'un Blinding Lights ou même d'un Save Your Tears niveau charts, mais c'est pas grave, personnellement je n'en suis toujours pas lassé et je trouve le travail de sampling incroyable. D'ailleurs, un autre sample que je trouve particulièrement intéressant sur Down FM et que vous avez sûrement remarqué, il concerne Sacrifice. En effet, la chanson sample I Want to Thank You de Alicia Myers sortie en 81, écoutez. Enfin,
Enfin, dernièrement, je suis tombé sur un mashup de Out of Time de The Weeknd et de Anti-Hero de Taylor Swift, et je trouve que le résultat est assez surprenant. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires. Sometimes I feel like everybody is a sexy baby, and I'm a monster on the hill. Too big to hang out, slowly lurching toward your favorite city, pierced through the heart but never killed. Did you hear my covert narcissism? Like disguises, altruism, like some kind of consciousness. I wake up screaming from dreaming. One day I'll watch as you're leaving, and life will lose all its meaning. It's me. Hi, I'm the problem. It's me. It's tea time. Everybody agrees. I'll stare directly at the sun, but never in the mirror. It must be exhausting, always rooting for the anti-hero. Allez, on passe au 5e round. Nous avons Paint the Town Red de Doja Cat, sorti cette année en 2023. D'ailleurs, il s'agit d'une des chansons les plus écoutées au monde sur Spotify ces dernières semaines, versus Walk On By de Dionne Warwick, sorti en 64. Doja Cat a-t-elle copié Dionne Warwick? Réponse tout de suite. Walk on by, walk on by, walk on by, make believe, walk on by. J'y pense que vous avez vu la version de Toad ou pas? J'aime trop. Yeah, bitch, I said what I said. I'd rather be famous this way. I let all that get to my head. I don't care, I pay a tongue with that bitch. Baby, walk on by. Hey, just walk on by. Foolish pride. More, cause bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. Bon, ici ça me semble assez clair, on est sur un sample, on l'entend surtout sur l'intro de la chanson de Doja Cat, mais aussi sur l'outro. Pour ceux qui me suivent sur YouTube, vous avez dû voir que j'en avais déjà parlé il y a quelques semaines via YouTube Shorts. D'ailleurs, n'hésitez pas à consulter tous mes contenus courts sur YouTube Shorts, ça se trouve juste ici, et je vous propose des contenus exclusifs quasi tous les jours. Bref, cette chanson que Doja Cat a samplée, Walk On By de Dionne Warwick, c'est un grand classique, elle a d'ailleurs été reprise par Aretha Franklin en 64. Écoutez. Walk on by, just walk on by, walk on by. Mais je crois que ma version préférée de cette chanson reste celle de Isaac Hayes, qui est beaucoup plus sulfureuse, qui est sortie en 69 et qui dure tout de même plus de 10 minutes. Écoutez. Make believe you never see the tears of So I'm begging you to walk on by. Make believe you never see the tears of cry. D'ailleurs, c'est cette version de Walk On By qui a été samplée par Beyoncé sur 6 Inch en feat avec The Weeknd. Écoutez. 6-inch heels, she walked in a club like nobody's business. Goddamn, she murdered everybody and I was her witness. Une chanson qui est issue du monumental Lemonade. The Lemonade album was just so monumental, Beyoncé. It was so monumental. D'ailleurs, tout l'album Lemonade est une mine d'or de samples les plus incroyables les uns que les autres. J'avais dédié une vidéo complète à ce sujet, je vous la mets juste ici.
Je vous le disais déjà en intro, Paint the Town Red de Doja Cat est un énorme succès à travers le monde. En effet, le titre a décroché la première place du classement US le 16 septembre, devenant ainsi la deuxième chanson solo de Doja Cat à atteindre le sommet après Say So, remixé avec Nicki Minaj. Autre fun fact, comme le rapporte Billboard, il s'agit de la première chanson rap à atteindre le sommet du classement US depuis plus d'1 an, puisqu'en effet le dernier titre qu'il considère comme rap à avoir culminé au sommet, eh bien c'était Super Freaky Girl de Nicki Minaj en août 2022, qui elle aussi ironiquement sample une autre chanson, à savoir Super Freak de Rick James, sorti en 1981. Écoutez. Dites-moi d'ailleurs dans les commentaires ce que vous avez pensé du retour de Doja Cat, puisque j'ai vu que ça faisait un peu débat sur le short que j'avais publié à ce sujet. Allez, on s'en fait un petit dernier, 6e round. Nous avons Shakira avec Waka Waka versus Zangalewa. Regardons ça de plus près. 13 ans, c'est ouf. This is Africa. Samina, mina, waka, waka, Samina, mina, Zangalewa. This time for Africa. Mina, waka, waka, Samina, mina, Zangalewa. Nawadada. Samina, mina, waka, waka, Samina, mina, Zangalewa. Anawa, Zamina, mina, Zamina, mina, Zamina, mina, Zangalewa. Anawadada. Zamina, mina, waka, waka, Zamina, mina, Zangalewa. Anawa, Tango, tango, Samina, mina, Zangalewa. Anawa, tango, tango, Samina, mina, Zangalewa. Anawa, Django, Django, Zamina, mina, Zangalewa. Anawadada. Waka, waka, Zamina, mina, Zangalewa. Tout le monde. Zango, Zamina, mina, Zangalewa. Anawa. Bon, ici, pas l'ombre d'un doute, Waka Waka de Shakira, hymne de la Coupe du Monde de l'époque, a bel et bien été inspiré par ce tube camerounais des années 80. Finalement, tout le refrain interpelle la chanson. À la sortie de Waka Waka, une petite polémique commence à enfler et Shakira est donc accusée de plagiat. Néanmoins, les membres du groupe qui chantent Zangalewa ont tenu une conférence de presse dans laquelle ils ont affirmé que selon eux, le plagiat ne serait en fait qu'une adaptation du refrain de la chanson car entre-temps, tout s'est réglé en coulisses. Le manager du groupe avait déclaré ceci: il y a bel et bien eu un accord au préalable, le groupe n'a pas été lésé. Cet article de Slate est hyper intéressant et raconte que la mélodie de la chanson ne tient pas ses origines directement par Zangalewa, mais en fait remonterait encore plus loin. Je cite l'article. La chanson Zangalewa provient des tirailleurs camerounais qui avaient créé un argot pour mieux communiquer entre eux durant la Seconde Guerre mondiale. C'est ainsi qu'ils mimaient déjà ce rythme. Nous sommes donc les premiers arrangeurs-compositeurs de cette chanson, qui peut être considérée comme faisant partie du patrimoine national militaire camerounais. Nous chantions ainsi pour la liberté en Afrique. Waka Waka est l'un des titres, signature de Shakira, et a marqué la pop culture, et ce rayonnement à l'international a permis aussi de mettre un coup de projecteur sur le groupe camerounais. Toujours selon Slate, le groupe se dit très fier d'avoir vu Shakira se réapproprier la chanson. Une histoire qui me rappelle quelque peu celle de Loca, toujours de Shakira, dont on parlait dans un épisode précédent. En effet, le titre avait également suscité une affaire de plagiat. Je vous mets le lien juste ici pour en savoir plus. and I'm crazy, but you like it. Loca, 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 and you like that it ain't easy. Loca, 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 and I'm crazy, but you like it. Loca, loca, loca. Ella es loca con su tigre. Loca, loca, loca. Ella es loca con su tigre. Tú suave. Ella es loca con su tigre. Loca,
C'est la fin du 8e épisode de ces chansons qui se ressemblent. J'espère que vous avez passé un bon moment à m'accompagner. En tout cas, j'ai adoré réaliser cet épisode. Dites-moi dans les commentaires si vous êtes chaud pour une partie 9. Encore une fois, si vous avez passé un bon moment sur la chaîne, n'hésitez pas à vous abonner en cliquant juste ici, à liker la vidéo en laissant un pouce bleu et à la commenter. Encore une fois, merci à tous pour votre soutien. Il y a quelques jours, là, j'étais sur la scène du YouTube Festival justement pour parler de la chaîne et de mon activité sur celle-ci. Et tout ça, c'est grâce à vous, quoi. Enfin, je suis hyper content et je suis hyper fier aussi de voir que YouTube reconnaisse mon travail. Ça fait hyper plaisir. Donc voilà, je voulais juste vous remercier une nouvelle fois puisque vous me permettez de faire ce que j'aime le plus au monde, c'est-à-dire de parler de musique. C'est évidemment beaucoup de travail, mais c'est aussi une chance de pouvoir le faire. Donc merci à tous du fond du cœur puisque c'est encore une fois grâce à vous. Bref, je m'arrête là, sinon je vais lâcher ma petite larme et c'est absolument pas le but. Je vous retrouve très vite sur la chaîne dans un prochain épisode. D'ici là, portez-vous bien, je vous embrasse. Ciao!